Mae gen i hawl. O fis Ebrill eleni, Mae hawliau chi fel myfyrwyr Cymraeg yng Nghymru yn newid. Mae gen i hawl. Mi fydd ganddoch chi'r hawl i ddefnyddio gwasanaethau yn yr iaith Gymraeg. Mae gen i hawl. Defnyddiwch nhw. A gofynnwch am y Gymraeg. Mae gen i hawl i'r canlynol yn y Gymraeg. Mae gen i hawl I lythyrau, I wasanaeth cwnsela. I geisio am gymorth ariannol, I gyfarfodydd. I lyfrynau croeso. I dystysgrifau. I brosbectws, I gyflwyno fy ngwaith ysgrifenedig. i diwtor personol, I ffurflenni. mae gen i hawl i'r Gymraeg. Mae gen i hawl